E rua nā wā i taotū ai a Jesse Brown, he kaiporomīti, ki tōna wāhi mahi. Nā rā, ka whakaaro ia ki te whai i nā mātauranga mirimiri. Kai te taumutu nā Jesse o tana tohu paetahi, me tōna aronga nui kia hoki atu ia ki te mahi hei tuarā mō nā kaimahi e ngaua ana e te pākatokato ki te tinana, kia whai māramatanga hoki rātou i ngā hua o te whakapakari tinana. Kai a Tāmati Tianana nā Whakamahuki. He wharanga nui me te naihi i mutu ai tāna mahi i te whare mīti. Couple of them were stab injuries, so they required surgeries, so I'd be doing nothing for 1 to 3 weeks, and then after that I'd start doing rehab on them. One was on my arm, another one was in my leg, and so yeah, that get me to use my hand again, get me walking again. I huri tuara atu ia ki te mahi whai utu nui nei, ki te ako i te mātauranga korikori, me te kimi whakautu ki te ruha o te tinana. Healthcare is not cheap. We need that assistance where we can. But we also need to be able to apply it in a way that our whānau can understand it. They don't understand the ACC process, so that's my job. Take care of that part. Don't let the whānau worry about that and just sort of focus on what the outcome or the best outcome is for them. He hōtaka akoako e aro pū ana ki te mātauranga, whakamātūtū i ngā momo māuiui i whakahaerehia ēnei akoranga katoa ki runga marae. Several obviously Māori tauira and also people who are tauiwi, like me, people who are better and more adept at being able to manage a Māori patient, and make them feel comfortable and uphold that space when they come to an interaction and develop, I guess, that whanaungatanga, trust and getting those great outcomes. E whai hua nui ana tēnei wahine manawa wera i te ao hākinakina. He kaitākaro whutupōro pā o Waikato, he toki hākina whiti anō hoki, e ngākau nui ana ki te mahi tahi me te hunga kaumātua. In particular, at the DHB, I worked with elderly, so I was in one of the elderly wards, and we dealt with mainly like strokes and just like high risk falls patients. And so we'd pretty much see patients over 65, which was really good. Majority of them were Māori, and majority of them were post-stroke. So that was a real eye-opener for me. He 4% noa te hunga kairomiromi he Māori. Nā whai he haurua o te ākonga me Māori te hōtaka nei. I think it's just a scenario like mā te tuakana ka tōtika te teina, mā te teina ka tōtika te tuakana. We've got the expertise in this area. What about the rest of life in the world? I've got more to learn from a patient than maybe I've got to offer them in some scenarios. So I think it's just a real nice exchange and a real alliance is the word I used before. Ka puta ana ngēnei me te tohu nei, e whia ākonga ka whai tūranga mahi me ngā kapa whēnei ngā ōpango rarau he hiriwa hoki. Go see a doctor and then I do a lot of my rehab with the physio to get me back to work, and that's where I started to think about, oh, they don't just work with the All Blacks. It's only one All Black team. They work in quite various areas. So yeah, I suppose after about the third injury, I started getting a little bit more curious. Physiotherapy is not just about trying to rehab an injury, it's about trying to get people to move better than when they left or better than how they were pre-injury. Engari mō Tui rāua ko Jesse, e mate nui ana rāua ki te mahi me te iwi Māori whānui, me rātou e whai ana kia whakaora ai te tinana. Tāmati Tiananga, Te Ao Mārama.